Korupsi adalah tindakan penyalahgunaan kekuasaan publik atau jabatan yang dilakukan oleh individu atau kelompok untuk keuntungan pribadi atau kelompok, biasanya dengan cara melanggar hukum atau aturan yang berlaku. Korupsi melibatkan penggelapan, penyuapan, pemerasan, manipulasi, atau penyalahgunaan dana publik atau sumber daya lainnya. Korupsi merupakan masalah yang dialami oleh setiap negara yang ada di dunia. Dari tindakan korupsi yang sangat merugikan negara mendorong pemerintah untuk melakukan berbagai upaya dalam mengatasi masalah korupsi. Di Indonesia merupakan negara yang tidak bisa lepas dari masalah korupsi hingga saat ini. Pemberantasan korupsi memerlukan kerjasama antara pemerintah dan masyarakat. Beberapa solusi yang dapat dilakukan oleh keduanya. Yang pertama, pemerintah harus menegakkan hukum secara adil dan tegas terhadap pelaku korupsi. Kemudian, pemerintah perlu meningkatkan transparansi dan akuntabilitas dalam pengelolaan dana publik. Dan yang ketiga, masyarakat perlu aktif melibatkan diri dalam pengawasan terhadap pemerintah. Kemudian, pendidikan dan kesadaran masyarakat tentang dampak negatif korupsi harus ditingkatkan. Selanjutnya yang kelima, penguatan lembaga anti korupsi seperti Komisi Pemberantasan Korupsi (KPK) di Indonesia dengan memberikan sumber daya yang cukup dan memperkuat independensinya. Yang keenam, penerapan teknologi informasi dan e-government dapat membantu mengurangi peluang terjadinya korupsi. Yang ketujuh atau terakhir, membangun budaya integritas di masyarakat yang menghargai etika dan kejujuran dalam setiap aspek kehidupan. Pemberantasan korupsi adalah upaya jangka panjang yang membutuhkan komitmen dan kerjasama yang kuat antara pemerintah, masyarakat, dan lembaga-lembaga terkait. Daftar peserta ya. Ya, ini yang pertama kan, anggota pertama, ya. Terus ini yang tim kedua, 2 anggota. Kakak permisi. Iya, silakan. Ada yang bisa dibantu? Di sini saya akan daftar lomba kampus, Kak. Oh iya. Bisa isi daftar peserta dulu ya. Oh iya, Kak. Sini ya. Oh iya. Nama timnya? Sakarus. Enggak ya. Silakan. Untuk maksimal timnya itu 3 sampai 4 orang ya, Kak ya. Dan jangan lupa nanti store nama ketua timnya. Iya. Nanti bisa diarahin sama kakaknya ke ruangan selanjutnya ya, biar diproses. Yang pertama? Iya. Halo kak. Halo kak, Apa juga? selamat pagi. Ada bisa saya bantu kak? Ini kak, saya mau daftar lomba kampus kak. Oh iya kak, baik. Kalau begitu kakaknya silakan mengisi formulir di sini ya. Ya. Belum mendaftar lomba. Ini kak udah saya isi kak formulirnya. Oh iya kak, kalau begitu kakaknya langsung membayar uang tunai sebesar 300.000 rupiah. Loh kok mahal kak? Bukannya di pendaftarannya itu hanya tertulis 100.000 ya? Iya, Kak. Kan kok ini mahal banget, Kak. Biasanya kalau anda mendaftar secara online anda tidak dipungut biaya, tapi membutuhkan waktu dan proses yang begitu rumit. Saya tidak percaya, Kak. Saya ingin tahu dari panitia lainnya. Baik, kalau kakaknya bersikeras tidak mau membayar uang tunai sebesar 300.000 rupiah, kakaknya bisa mendaftar secara online, cuma membutuhkan waktu yang begitu lama, Oke, tidak proses yang apa-apa. rumit. Saya akan membayar. Saya nggak jadi bayar lah kak, saya nggak jadi Iya, ikut. saya online aja ya. Oke, kalau begitu nggak apa-apa, nggak masalah. Terima kasih atas kerjasamanya ya. Oke, makasih, Pak. Kak, permisi. Ya, Kak. Sudah diantarkan mengenai gambaran kemarin, Kak. Oh iya Kak, silakan Kak, silakan. Iya. Siang, Kak. Siang kak, ada bisa saya bantu kak? Kemarin kan saya udah coba daftar online, ternyata itu sinyalnya itu sangat susah, jadi rumit gitu Kak. Saya berniat untuk membayar kakak untuk membayar lomba.
Kan sudah saya bilang dari awal, kalau mendaftar secara online itu membutuhkan waktu yang sangat lama dan prosesnya itu begitu rumit. Jadi saya ingin membayar kakaknya secara tunai. 300.000. Iya. Apakah ada bersedia? Iya kak. Ini saya juga bawa uang cash juga kak. Oh iya kak, terima kasih kak. Apa-apaan ini? Uang yang terima kok banyak sekali. Yang 100 buat pendaftaran, yang 200 buat yang lain. Saya tidak ada arahan seperti itu. Sudah, kembalikan uangnya. Kamu ganti panitia lain saja. Banyak kalau Di gitu. lain. Mohon maaf Kak, ya. Iya kak. You're always on my mind. That's how much I care. I can't think of a time that you were. Satu kata untuk korupsi. Tidak bermoral. Keburukan, kebejatan, ketidakjujuran. You just leave me. I know now you forgot. Kata untuk korupsi. Korupsi. Sa kumpupat ay titak sinima. Human mga unta. Kaon bisag asa. Ika'y pili, ako'y bayan. Ako ra'y bahala. Duh, cek. Hanya untuk bayar uang senilai 300.000 rupiah. But now you've changed. Cek. Saya tidak ada arahan seperti itu. Sudah, kamu kembalikan uangnya. Kamu diganti ke panitia lain. Bos. You're mine and I am yours. I don't want love if love isn't from you. I don't want her if she isn't you. You're always on my mind. That's how much I care. I can't think of a time that you weren't